Vaata, lendas õhku. Võtame selle kaasa, äkki läheb vaja. Kus me lähme? See on iga-aastane traditsioon vist. Peab ämblikult ühelt karult välja laskma. Ta magab praegu sügavat suveund. Tavaliselt võetakse ta talvel välja. Nagu vastupidi karule. Aga äratame need hobujõud üles ja sellepärast näed. Siin ei ole hobujõudu. Siin on katki kõik jälle. Turbokäru on meil lihtsalt, millega saab ringi teha. Sõita. Ja raske aeg nõuab raskeid otsuseid. Pooltele see meeldib, pooltele see ei meeldi. Kes on vastu, kes on poolt, kommenteerige all. See vend pole ammu päevavalgust näinud. Ei ole. Vaata, mis taga tehtud on. Ta on nii kurb. Ta peale on pandud talverehvid. Oota, aga silda on ka vaja? Silda on ka vaja, jah. Tõmb välja. Pagassi paneme sille. Sul on numbrid, tähendab, teed kindlustus. Kindlustus ära ja läheb. Põhimõtteliselt. Tähendab, automaksu hakkame varsti. Peab, jah? Enda pärast. Võtsid, see läheb käima. See on paugupill. Mis see on see? What is this? See on see tavaline S4, aga see on mingi õli. See võib olla vanast asjast, mingi punane õli küll seal seesigi. See võib olla mingist muust asjast, mis siin kunagi vedeles. S4-del oli see, et kui seisab, siis hakkab kütust lekkima. Teate, mis siin on? S4 mootoriplokk. Ja seal on ka veel. Terve ühe S4 mootori saab siit kokku. Horder. Horder, jah. Mis on need tähed? Uut turbo on. Seal. Valgust ei ole. Valgust ei ole. K04 on seal. See on RS4 turbod nii-öelda. Vanal ajal tehti tuuningut, pandigi S4 ja RS4 turbod. Ja me kontrollisime ka turboid. Turboid on korras. Võllid on korras, lõtke ei ole. Käivad ringi. Ja Wastegate'i klappe vaatasime ka, sellepärast need on välise Wastegate'iga. Vaata, Karl annab lambi, äkki näitame. Karl oli enne proovimas ka korra, ikka puristas. Ikka puristas, et ei olnudki garaažis ise korda läinud. Aga Martin ostis täna mingid vägevad logikaablid ja mingid programmid ja et logida, aga logi oli ainult 10 sekundit või 5 ja liiga suure intervalliga, nii et 2000 pööret, 4000. Aga sa said targemaks vist, äkki saab uuesti logida või? Jah. Et on vaja logida ka, võtame ja siis tegelikult me leidsime midagi põnevat. Ringiga läksime tagasi küünalde juurde ja ma tean, et ma panin uued küünlad siia. Ja ma ei tea, kui hästi see näha on, aga siin jookseb portselani sees mõra. Ja see tähendab, et üks silinder ei pauguta ilusti koormuse all, kui see mõra on sees ja neid küünlaid mul on olnud mitu tükki nii. Siin olid vanad küünlad veel ka, karpides vaatasime veel 2 tükki mõraga, et ma olen neid vahetanud ja mul on neid varuksid. Mul on üldse igat asju ma varuksin. Süütepooli, vändaandur, halliandur, segusiiber, N75 solenoid ja nii edasi. Aga näed, siin on üks küünal, mille peal on paremini näha. Et huvitav, et need portselanid millegi pärast lähevad kuumaga või millegagi katki. Vaatame, vahetame ära nüüd ja kui tõesti hakkab käima, siis mismoodi? Eelmine aasta me ju ka kontrollisime kõiki asju. Aga vaata, ma panin uued küünlad peale, küünalde viga ei saa olla ja rohkem ei näpinud neid. Kontrollisime kompressioone, uuesti töö on olemas, kütuse survet, kõiki muid asju.
küünlavahed olid unustanud ka teha. No küünlavahed olin unustanud ka teha, aga ma ei tea, kas see nõud nii suurt efekti annab, et ta ei purista. No igal juhul, nüüd paneme downpipe'id alla ja lähme teeme ühe tõmbe. Vaata, halvatud katru. Veovilli ei ole, keegi niisama ringi. See on nüüd originaalsild, mis keerab vähe. Me paneme ikkagi päebi alla, mis on kunagi disainitud ja tehtud esisild Audile. Mootor hakkas tööle. See oli selle ühe küünla viga või. 2 aastat auto seisis garaažis, sellepärast keegi ei teadnud, mis tal viga on. Nüüd tuleb välja, et küünal oli siis alguses peale uus küünalpraak või selle paugutamisega praagiks läinud, ma ei tea. Igal juhul me käisime nüüd testimas siin, töötas palju paremini kui enne. Ja nüüd oleks vaja sild ära vahetada, võib-olla homme käia veel korra testimas. Vaata, kas ta töötab ilusti. Ostma vesimetat õiget ka ja vaatame, kas see metasüsteem ka töötab kõik. Nii et praegu vahetame vesisilla ära ja siis avastasime, et üks mootori padi või käpp on ka puruks. Magnus saab alumiiniumit keevitada. Omal ajal keegi ehitas ja mõtles ikka rest. Tõstab maha ära. Alumiiniumiga koos. Magic, puhas. Üks tutikas mootori käpp. Hea küll, et alumiiniumi keevitus ja mees on olemas, kes kasutada oskab. Mina või? Sina päe, jah. Kuulge, ma pole öeldud, kus me läheb selle autoga. Ei ütlegi. Küll episoodi jookseb. Jah, kus siin on puusti. No see läheb keema mingi 3 ringiga autos. Nii et jääb üllatuseks. Kuhu ja miks me lähme? See on kõigile suur üllatus tervele Tallinna linnale. Tight fit on siin kõik selle biturbo värgiga. See pool raam tuleb eest ära võtta kõigepealt, siis tuleb kandur eest ära võtta, siis tuleb mootori padi eest ära võtta, siis tuleb turbotoru eest ära võtta, siis tuleb starter eest ära võtta ja siis sa pääsed mootori moundi nii-öelda ploki küljes olevate poltidele ligi. Ja nüüd tuleb see tagurpidi tagasi kõik panna. Järjekorda ei tohi sassi jääda, muidu sa pead topelt tööd tegema. Oh jah, kunagi rikkaks saaks, siis võiks ta ägedaks ära taastada, et klantsiks uuesti tänavatele panna, sellepärast turvakaar on passis sees ja ta on 2-kohaline maanteeametis. Ei tea, palju automaks selle autol on. Vaat, peate minema autodealer.ee kodulehele, seal on automaksu kalkulaator, saate teada. Ma vaatan ka, aga see vist ei ole väga palju, see on nii vana auto, see 50 eurot vist näinud. Usu. Ma keerutasin seda vist kuidagi veel. Ei, see ei aitanud. See on hea alati, kui detail ära tuleb kuidagi ja siis ei mäleta, kuidas ta ära tuli ja siis hakkad tagasi panema. Aga ta kuidagi tuli ju. Noh, läks, nägid. Sellepärast saaks, teiselt pooga liigub ta. Ma olen sellepärast mära saanud, tundub, et liigub. Jep. Jälle, uus viga. Tuleb peale pingutada neid saatonaid. Sealt tekib puustlike ka või, see teki või? Pigem ei ole. Võib olla natuke, aga äkki kumaga paisib kinni. Kumaga paisib kinni. The next day. Noh, seisva auto rõõmud. Yes. Teed? Pidureid korda. Siin on custom kõik. Siin on Weissbergi pidurivoolikud isegi küljes kunagi saab asju vist tellida. Pikkuse järgi ütlesid me, et tegid voolikud valmis. Ma ei tea, kas täna ka enam saab. Siin on custom supportid ja kolvid ja käsipidulg on ära võetud, et see piduri kässari värk oleks kõige efektiivsem, aga noh, siin on omad plussid ja miinus sellega. Siin on custom kõik, ma ju ei mäletada, mis siin on. Tuleb taastada. Excelis polegi kirjas või? Võib-olla kuskilgi on kaugel. Ma ei tea, kus see Excel on. Klotsid olid rauas. Keegi niimoodi talvel pidurdanud või kunagi, kui sõidetud on. Jalapiduri lihtsalt. Jalapiduril on kunagi palju, jah. Ei, ma arvan, et talvel saigi niimoodi sõidetud. Minu seal korra sai kehalast proovitud ka. Täna saab ka proovida või? Jah. Terve tiim on peal või? Põhimõtteliselt spotterit teinud ei ole? 5 spotterit on minu. 5 spotterit lähevad vaatama, kui see Audiga dristitakse või? 4 posti on mul kaasas ja mitu tagasi tuleb. Me teeme selle kasti sulle või? Tehke moodustage kast.
See kast, kuhu sisse peab sõitma, on see 8x10 meetrit. Ja alguses on 2 korvikut, mille ümber 8 tegema. Te peate jooksma raja peal edasi tagasi. See on kõige lihtsam asi ilmselt. Stardis on see 8, jah? 8 on stardis, siis on need flapperid. Me ei ole rääkinudki, kuhu me lähme üldse, mida me teeme selle autoga Karel, nii et see teaser mingi jutt siin. Kohe varsti näete peale seda testi, kus me lähme. Siinpool on vähem. Saab küll ju? Saab sõita küll ju. Lihtsalt rooli võim läheb hakkas raskeks. Uni poole vaja määrida või midagi. Võib-olla see õli ära vahetada. Praegu tundus jumala No ei, me oleme jõudnud lõpuks kohale. Sellist vaatepilti ei oleks osanud oodata siit, et meid lastakse Saku Suurhall. Ei, see ei ole, see on Unibet Arena. Karel on vana inimene, tema jaoks on see Saku Suurhall ikkagi. Ta käis Statoilis ka just. Ta käisid Statoilis ka just, jah. Tegelikult peaks terminalis käima ja käimegi terminalis. Aga vahivärki, siin me hakkamegi sõitma. Siin teeme suuri sõõrikuid ja rahvast debüünidel ka elab kaasa meile. Seda 650 eppa Nissan on. Ja 650 eppa Nissan. Digimuutus on see. Teibiga risti peale tõmbama. Suure kuradi jältli peale. Ei, aga kas Audi plakatit ei ole või? Kleepige siia asemel Audi, pange üks Audi kleeps on. Kleepsu leiab kuskiltki. Et siuke vägev värk on siis, et Car Park Drift on see üritus, kuhu me tulime saladuskatte all. Keegi ei teadnud, nüüd te teate. Ja vaadake seda väljapanekut, meil siis on Audi 350Z ja 370Z. 40 osalejat. Michael Motorsportis, oota see, kas see driftikunn ka sõidab? Ei, mitte sina, tule eest ära näita driftikunni. Mul auto seal, minu vaata. Bemmiga või? Läheb katki või? Pool telg või? Ei, mitte pool telg, ma lasen kone laiali ikka. Kone laiali või? Aga lase kuskil nurgas niimoodi, et ära raja peale ladista. Ei, just keskel selle flipi ajal, vaata. Rada on peas või, poisid? Ei. Banderas, tule räägi rajast. Sulle meeldib see kõige rohkem. Homme jalutame läbi, ma ei viitsi mõeldagi enne. Ma panen raja siis pildid ka tiiseri siia. Nad muutsid kõik raja ära. Natukene või kõike? No pool rada on muudet. No ma panen selle pildi, mis meile anti. Vend on nädal aega ühte rada joonitud. Nüüd läheb sinna sõidab. Kus see kast? No loodame, et nii hull ikka ei ole vastu. Aga tuleb vägev üritus. Karelil jäi eelmine kord see vahele. Miks? Nissani mootor oli katki. Huvitav. Teist korda ma ei lase sel juhtuda. Meil on varuauto. Nissan on jälle katki, aga ta saab korda loodetavasti Witchgeteriks või Paide ralliks. Aga täna ongi autod paika, boksid paika. Tegelikult võistlusrada on ikkagi väljas seal Saku Unibet Arena taga. Ja seda räägime ja näitame homme. Täna veel tehakse meist kostüümides pildid ja näeme siis juba homme, kuidas nad kõik autod ketsi teevad siin ja vigurdavad. Spotterit on ka vaja või? Äkki sa peakski olema live kaardilugeja, et sa loed kohe kõrva sisse. Järgmine vasak flipperisse, sealt tuleb nüüd karusselli ja mine puuduta palli. Nüüd pall põhjagaasiga. Sa oled nüüd nagu spotter kaardilugejaga autost väljas. Ma võin öelda, et äkki saab kaasa tulla? näitad nagu need paadivennad. Kui me mineb rada õppima, siis koju täna. No mine õppi siis. Tere hommikust ja oleme areenale sisenenud. Rada on hästi lihtne, see jääb kõigile meelde ühe korraga, siin ei ole mitu korda vaja läbi jalutada. Banderas, kuidas täna tuju on, sellepärast õppisid ju generatsioon 1 selgeks, siis eile öeldi, et on teistmoodi, siis õppisid selle selgeks ja täna sul on 3. versioon juba. Juba on tuksis, jah. Keegi tahab äkki autot laenata, Tanel äkki teeb ära või?
vaatame, kuidas Master isiklikult sõidab. Eile ta sõitis auto puruks, vaatame, kuidas täna läheb. Oli vast see sõit. Kuidas tundub? No ütleme nii, et sellest Avantist oleks vaja mingi kupee teha või midagi. Kupee või? Audi A3 oleks vaja võib-olla või? See on päris raske. Scary stuff, aga õnneks Karel on viimane sõitja, kes läheb trenni. Niimoodi, et Martin ja Banderas on enne suht järjestikku. Vaatame, kuidas teised mehed hakkama saavad. 2 trenniringi, 2 kvaliringi, 20 tükki 40 saavad edasi homsesse päeva. We will see. Samas on relakas kaasas, tõmbame seal taga otsa maha äkki. Kergemaks ka või? Aigil on kodus olemas mingi arhiivis. Ma ei tea isegi, kas mul siukest on enam. Tuleb päris hea ju. Päris õudne. Võtame seda osakut jalga ära ja võtame kogu aeg jala pidu. Kogu aeg. Kardab, et läheb hoo peale. See V6 ei lähe. Viimane oli päris hea. Siis ütleb... Auto võiks Audiga sõita ühe tiiru. Kas te olete valmis? Ei ole. Selleks ei saa olla keegi valmis.
risti sisse. Vana hea klassika. Mulle see kaarpaart driftiga ei vea, kõik autod jonnivad alati. Laadimist ei ole, akutuli läks põlema. Mul on keneka tablett olemas, vaatame, kas pääseme nii lihtsalt või on kenekas pekis. Ja äkki saab ära vahetada niimoodi Magnus selle, et ei pea võtma kenekat maha, nagu ruumi seal oleks teoreetiliselt. Aga vaatame. Vaatame, kas õnnestub. Teine trenniring on peal. 2 kvalifikatsiooniringi, sinna on aega. Ma arvan, et väga paanikat ei ole. See kuulus mees käis su autoga sõitlusel. Sõidab küll auto. Tihendi viga või? Ja kus Martin? Taimon ütles, et sajab. Mis kõmu mürin autos seest tundus? Mees seest ei ole väga hullu. Rada oli enam okei. Esimese kohad peab veits laiemaks võtma, et need flipperid ja pallid kätte saaks. Sinna tegelikult peab suht väikse nurgaga minema, sest siis ei saagi seda palli kätte, sa pead lihtsalt nagu selle võrra veel lähemale võtma. Yes. Karel oli viimane sõit ja lammutas raja laiali niimoodi, et Audil taga tulesid enam ei ole. Viimased 2 kasti läksid pekki, et oled harjunud selle driftiga, et viskad nurga peale ja lähed sisse. Aga tegelikult siis nendesse viimased kasti tuleb pidurada otse ja siis teha klatškikk ja tagasi pööre. Nii et vaatame, kas jõuame auto teiseks vooruks valmis ja kuidas meil siin edasi läheb. Ja, poisid ja tüdrukud, see oli täitsa kaunis. Täitsa tipp-topp oli ju. Ja Banderas ostab takteili nagu meie. Karel, vaata seda. Suland või? Ja vaata seda. Suland või? Ei, vaata nüüd. Sul oli mingi trikk, kuidas sai nüüd pikemaks veel ühe korra. See on jumala teine. See on täiesti vale asi. Aga ongi põhjas, jah? No, jah. Kuule, et äkki saab jebida ära või läks katki või? Ei, no me saame ta ürega tagasi. Teised kenekad on, siis mul on mingi teine kenekas järelikult ka veel. Koodi järgi vaata. 12. Carbon fiber. Carbon fiber. Carbon fiber. See on ikkagi fiiber, tavaline fiiber.
kuule, kuidas läks, ma ei näinudki. Ma ka ei näinud, ma ei tea. See jäi sinna Unibet Arenale. Kuidas mul oli? Puhas rand. Oli? Täitsa puhas. Aga ma ei tea, kas palli ja flipperid ma ei näinud. Palli ma sain kätte. Palli sai kätte, jah? Aga flipperid ma ei näinud. Auto võib universaalkerega olla, aga ikka jäi lühitseks. Rahvale ka, Margus, rahvale ka. Rahvale ka. Nelinurkadesse on raske minna, jah? Kuidagi ei saa nagu pihta selle. Sirgemalt tuleb minna. Sirgemalt? Veel sirgemalt, jah. Ei ole nagu... Siin ei olegi. See on drifti mindset tuleb, aga tegelikult võib sirgemalt minna. Ja kässeriga mitu tunksu. Ongi, et sa lähed sirgelt ja siis pidurdad ninaga ja siis teed selle. Aga see ei tule kuidagi. Ei tule, mul ka esimene ringi tundub. Aga sai vähemalt ära katsetada ilma laadimiseta. Pärast lüksin kõik vendid peale. Näe, stange tuli. Nii, vahepeal uudiseid. Käisin trennis aku pealt ainult. Et mul oli olemas üks sarvik, troll. Teie tahate oma trollile või autole nüüd osta uusi varuosasid, siis selleks on meil appi tulnud trodo.ee. Väga lihtne kasutada. Minu autonumber Audil on 107 pakk. See on ainukese autonumbrid, mis mul vähesed, mis pähe vist on jäänud, oleneb kui palju autot omad. Nii, tuleb varuosade list, ta tunneb teie auto ära, näed Audi A4, B5, Avant, bensiin, S4, Quattro, kilovatid, kõik muud. Ja ise saate ka muuta, kui vajadus on. Meil on elektrisüsteemiga probleem. Me saame osta uue generaatori, kui me tahame. Näiteks siit valida hinna ja igast asjade järgi. Kenekat me ei taha. Me oleme ise nii spetsialistid, et me oskame kenekat remontida. Näete, siin saab generaatorile varuosasid. Veel pakub seadistaja. Selle viga meil ka ei ole. Meil on viga pingeregulaatoris, mida saab ka eraldi tellida. Ja siit te saategi valida endale sobiva tootja pingeregulaatori hinnakvaliteedi suhtelt. Põhimõtteliselt valik on väga rikkalik ja lai. Ja tegelikult ei pea üldse autoandmetega valima, võite saate panna ka tootekoodi otsingu ribale ja te leiate selle toote üles. Tavaliselt on toote peal erinevaid koode. Ja väga lihtne, valite siit ühe toote välja, panete ostukorvi. Nüüd te saate lisada siia sooduskoodi kasti koodi ja koode on 2 tükki. Vampiro 50 annab teile üle 50 euroselt ostukorvilt 5 eurot alla pluss tasuta saatmine. Ja Vampiro ja 100 annab teile üle 100 eurosest ostukorvist 10 eurot alla ja samamoodi tasuta saatmine. Niimoodi, et kõik trodo.ee-sse soppama ja täpsem linkide ja sooduste kirjeldused leiab ka video descriptionist. Kvalifikatsioonid käivad, 7 auto on peal ja poisid paigaldavad seda pingeregulaatorit tagasi. Et ilma teoreetiliselt saab ka sõita, aga parem oleks, kui kõik ventikad ja asjad ikkagi töötaks. Siis on nagu palju turvalisem. Et vaatame siis, kas saab korda, et igasugused mehed remondivad veel siin. Birgeri boksis käib remont, kõrval käib remont, Simoni boksis käib remont. Banderas on loobunud oma tiiva remondist. Läks prügi hästi. Ja ega nii see käib. Tavaline drifti värk. Peab ju remontima. Kuidas läheb? Istub Instagramis, näitab teie tööd. Ma vaatan mingi Kareli storysid. Auto all või? Jah. Sama auto sõitis ka. Suht mugav on.
flipperid mõlemad jäid kätte saamata. Ma ei tea, midagi 167. Pill suri ära korraks veel. Tuli ära. Nii hea on nagu. See oleks nii hea, mõlemad flipperid jäid puudu. Ma ei tea, korraks suri ära see pill nagu, ma ei tea. Täiesti lõpp. 40 samda tuimalt otsa kohe, flipperid oli 40. Number 16, Anton Pittman. Ma nabraks, et gaasiga olema. Number 15, Ken Olbrist, starting poole. Ja, see oli see kordade väikene ümbertõstmine, mis siin ennem toimus. Nii, läheb. Oi! Jätka. 60 ei ole raja osa. Pigem ei saagi. Rada läheb, Libedovasse. No sõltub, mis edasi saab muidugi. Nii, vaatame nüüd, kuidas seal joonistatakse. Oba. No, läks veidi selliseks ka jälle bowlingu mängimiseks. Nii ka. Väikene kuulda seal esimeses boksis. 3 viga. Väga siit. Nii, et see... 360 ei olnud raja osa. Ära ole nüüd kurb, see on show värk. Kuradi vihmaks sadama. 61 punkti. Ei saad nulli. Ma viiman. Ei ole, teistele nulli. Aga see vihm sadab ja on kord on libe ja on täiesti siuke. Mõtlesin, jaa. Selles suhtes, et teisega, mõtlen, proovin teisega, veab ära, vaata libedaga. Ja siis kakkus kinni oli korras. Karel Piiroja. Ilusest ta hoiab siin jääda ratta pöörlemises. See on ka siuke rahulik ja mõõdukas drift Karelil praegu, täpselt vastavalt sellele auto võimekusele. Olemas flipper. Kui pikaks venitatakse Audi, olemas ka pendel. Kurat, see oli ilus. Selles sõidus on touchi, emotsiooni ja kõik, ja nüüd on küsimus, et minu meelest ka trennis oli sama mure, sama koht. Küsimus, et said vastused. Lõpuga. Ei ole midagi. Karel Piiroja. Aplausi väärt tulemus. 234 punkti Karel Piiroja. Väga hea tulemus. Julgen öelda, mängus sees. Karel poiss, kuule, mis tunded sind valdavad, kui sa istud S4 ja B5? Oi, oli tead, vanad ajad, kellablokk ja kõik meenutab mulle neid aegu. Täitsa nagu tahaks tagasi ausalt öeldes. Tahaks või? Kuule, ma olen näinud, et neid on odavalt müüa, aga rohelist värvi pole üht. No vot, kaktus green pearl effekt, noh. Aga rehve läheb nii, et halb hakkab. Mul olid tutikad 225, 45 Sunfullid ja nii palju siis on tutikas rehvist järgi. Et põhimõtteliselt järgmist ringi sellega ära ei sõida. Õnneks Artil olid veel ühed kaasas. Nüüd on 205, 50 kõrged. Läbimõõtmis peaks sama olema kõrgus tegelikult. 205, 50 ja 225, 45. Lihtsalt kitsamad on. Nüüd pange vähem rõhku, kuule. Kaks. Ma lähen lammutama. Vaatame, kuidas välja tuleb.
Martin Ojaste rajal, samal ajal siis ka A-Vaida punktid, need olid 190. Ehk siis 281 esimesest voorust jääb peale. Martin Ojastel avavoolis 167. Oli siin sellist paar kohta, kus on nagu nii-öelda parandamisruumi. Esimene litter olemas, teine samamoodi. Pendelomet pail on olemas. Ja nüüd spinnerisse. Ai! Torminguid endas päris korralikult. Aga boksiga saab ilusasti hakkama, väga ilusasti. Slaidis sealt läbi. Teine boks. Üks puude seal oli, 167 punkti esimesest voorust. Nii, 4. Väga oskuslikult täpselt 100 maha. Luvasti. Bruno Laande 259, Jürgen Kiiret 250. Anna mulle seda Unicum kampsunit, anna ma pühin oma pisarad ära siia sisse. Ei tulnud. Väigil on peas jälle õrn. Kuule, aeg on see pensionile ära saata, see onu. Äge oli ju, mis teie rahvas ütlete? Äge oli. Aga isegi pro-klassi või tähendab, jah, Driftmastersi auto ei suutnud edasi pääseda. See oli Martinile või? See 1 punkt jäi puudu, jah? 1 punkt ja mul oli 4 punkti. Martin oli siis minust ees 3 punkti, jah. Ehk mina vist olen siis 22 ja sa oled 21. Ja peaks olema nii. Ja me täpselt piiri peal ja Banderas oli seal kaugemal natuke. Top 32. Top 32. No vot sellised seiklused teise päeva ei pääse, et pidime siis alla vanduma esimesel päeval, kurbsega ei ole. Et Carpark Drift nagu on Karelila hiiljuse kande. Tundub küll, jah. Ei, no ma ütleks ikkagi natuke on piinlik ka. Mul on väga piinlik. Mul küll ei ole muud, mul on fun. Ma panin show'd, Audi töötab, me saame taga veel minna üritustele nüüd, on ju, Tanel ja kõik. Paide ralli võib-olla. Tanel tahab, et me selle kotti laseks lihtsalt. Ei tahab, mul väga Audi meeldib. Aga pane garaaži lihtsalt. Aga lihtsalt ära drifti sellega. Ära drifti, kui ei oska. No eks me tuleme homme seda üritust siia vaatama, autod jätame ka välja displayks, vähemalt oli torena. Pange like, subscribe, kommenteerige ja näeme juba järgmine kord.